Сывлӑх сунатӑп. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен пӗтӗмлетӳллӗ кӑларӑмӗ. Паян эпир ҫулталӑкри чи кӑткӑслӑ самантсене, чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене пӑхса тухӑпӑр. Кашни хыпара, сюжета эпир хаклӑ куракансем валли хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене те эсир хаклама тивӗҫ. Промышленноҫра, экономикӑра ӗҫлекенсен те кӑҫал тар тӑкса пӗтӗм вӑя хурса ӗҫлеме тиврӗ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче чи пӗлтерӗшлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗ япӑхланни палӑрнӑччӗ. Телее, юлашки уйӑхсенче лару-тӑру самай лайӑхланчӗ. Раҫҫей экономикинчи йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр республикӑра ҫӗнӗ производствӑсем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавна май ӗҫ вырӑнӗсем те йӗркеленеҫҫӗ. Канашра ҫӗнӗ завод хута кайрӗ. Ҫак завода уҫасса кунта пурӑнакансем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Унӑн продукцийӗпе кашни ҫын кунсерен усӑ курать темелле. Ку вӑл кашни ҫыннӑн хваттерӗнчи кранран юхакан шыв. Пӗвесемпе юханшывсенчен уҫласа илнӗ хыҫҫӑн ӗҫме юрӑхлӑ тӑвас тесен ӑна питӗ лайӑх тасатмалла. Ҫак предприятире вара шӑпах шыва тасатакан хутӑшсем туса кӑларӗҫ. Республикӑри предприятисен производство хӑвачӗ ӳсет. Шупашкарти ҫурт-йӗр тӑвакан комбинат пӗрлешӳ тимӗр-бетон хатӗрӗсем кӑларакан завод хута ячӗ. Вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Тимӗр-бетон хатӗрӗсемпе усӑ курса ҫулталӑкра 140 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тума пулӗ. Ҫитес ҫул производство туллин хута кайсан 700 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленет. Завода хута яма 2 миллиард тенкӗ укҫа хывнӑ. Предприяти тавар производствин калӑпӑшӗпе пахалӑхне тимлӗх уйӑрни куҫкӗрет. Завод Финлянди ҫӗршывӗнчен ҫӗнӗ оборудовани кӳрсе килнӗ. Унпа стена панелӗ туса кӑлараҫҫӗ. Предприятире кӑларакан хатӗрсене кӳршӗ регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Кӑҫал ҫар тытӑмӗ валли ӗҫлекен тепӗр предприяти Чапаев ячӗллӗ заводӑн юбилей. Вӑл йӗркеленнӗренпе 75 ҫул. Мирлӗ вӑхӑтра вара кунти конвейерсем ҫинчен мечӗксем, калушсем тухаҫҫӗ. Халӗ кунта тепӗр производство линийӗ хута кайрӗ. Кунта тӗп материал – резина. Пирӗн пулать резиновый смесь получается ҫӳлте, смесительте. Кайран ӑна автомат тумскер тӑвать, кунта кӑларать те халь ҫӗнӗ техникӑпала пирӗн ҫавнашкал хӑех тӗксе кӑларать, хӑех хуласа тӑвать, укладывать тӑвать. Кайран ҫавна илсе каяҫҫӗ тӗлӗшӗпеле, ертӳҫӗсене задачи. Ку оборудованипе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, питӗ мӗскер мӗнле каламалла. Автоматизаци. Эпир малтан негрсемпе хура ҫӳресе пулсан, халь кунта мӗскер таптаса ҫӗнмелле йӗркеллӗ. Цехсенче вара урана тӑхӑнмалли калушран пуҫласа вылямалли мечӗк таранах кӑлараҫҫӗ. Сӑмах май каласан, резинӑран тунӑ мечӗке Шупашкарта ҫеҫ тӑваҫҫӗ. Раҫҫейре кун пек завод урӑх ҫук. Унсӑр пуҫне предприятире тӗрлӗ йышши пиротехника, пластмасс япала хатӗрлеҫҫӗ. Чи пахи производство калӑпӑшӗ ӳсни. Предприятире ӗҫлекенсем ӑна кӑҫал татах та пысӑклатасшӑн. Ҫавна май республика экономики аталанать. Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери экономика форумӗнче ҫӗршыври инвестици климатне хаклакан наци рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ иртнӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа тӑххӑрмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл улттӑмӗш вырӑнта. Кӑтарту республика тӑрӑшса ӗҫленине ҫирӗплетет. Чӑваш Енре электротехника промышленноҫӗ, апат-ҫимӗҫ, хими производстви ҫирӗппӗн аталанать. Республикӑра туса кӑларакан продукцие Раҫҫейри регионсене тата ют ҫӗршыва та ӑсатаҫҫӗ. Испанири, Германири, Японири, Сербири предприятисем Чӑваш Енре инвестици хывса ӗҫлеҫҫӗ. Тӗнчипе паллӑ банксем те пирӗн республикӑра хушма центрсем уҫни паха. Апла пулсан Чӑваш Енре бизнеса аталанма пӗтӗм майсем пур. Шупашкарта Мускав кӗперне юсаса ҫӗнетес ӗҫ те кал-кал пырать. Ӗҫсене виҫӗ ҫултан вӗҫлеме палӑртнӑ. Строительсем кӗпер никӗсне ҫирӗплетсе лартнӑ ӗнтӗ, юпав тӗревӗсене вырнаҫтарнӑ. Чи малтанах кӳлмек ҫийӗн кӗперӗн пӗрремӗш пайне ҫӗклӗҫ, унтан вара кивӗ кӗпер тӗлӗнче ҫӗннине тӑвӗҫ. Тепӗр виҫӗ ҫултан вара ҫакӑнта ултӑ йӑрӑмлӑ ҫул пулӗ, кашни енре виҫшер. Специалистсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, ку проект халӗ пӗр миллиард тенкӗ ҫурӑ. Ҫӗнетнӗ Мускав кӗперӗ приоритетлӑ проект пулӗ. Ӑна Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ ҫӗре туса пӗтересшӗн. Нумаях пулмасть Айхи проспектне Фучик урамӗпе ҫыхӑнтаракан икӗ хутлӑ ҫул юппи ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл уҫӑласса Шупашкарта пурӑнакансем тахҫантанпах кӗтнӗ. Айхи проспектӗнчен Фучик урамне тухса ҫӳреме халӗ Сад микрорайонта пурӑнакансемшӗн те, унта ҫитес текенсемшӗн те меллӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫула туса пӗтерни чылай йывӑрлӑхран хӑтарма пулӑшать. Текех ку тӑрӑхри ҫулсем ҫинче пӑкӑсенче ларса нушаланмалла пулмӗ. Айхи, Фучик, Хмельницкий икӗ сийлӗ ҫула СОР строительство организацине шанса панӑ. Ӗҫсене вӑл раштав уйӑхӗ пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтерме шантарнӑ. Унтан тӗрлӗ сӑлтава пула ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ. Хальлӗхе миҫе процент тунӑ пулӑр? 95% ҫулне туса пӗтернӗ. 5 проценчӗ вӑл ҫав тротуарне туса пӗтереймен. Ӑна вара пӗрремӗш июнь валли туса пӗтеретпӗр. Кунта велосипедистсем валли те вырӑн пӑхса хунӑ. Вӑл 3 метр сарлакӑш пулӗ. Пӗтӗмпе вара Айхи, Фучик, Хмельницкий икӗ сийлӗ ҫул тӑрӑшшӗ 2880 метрпа танлашать. Асӑннӑ объекта хута яма 350 миллион тенкӗ ӗҫе кӗртнӗ. Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗннине куҫармалли программӑн виҫҫӗмӗш тапхӑрӗпе килӗшӳллӗн 650 пин ҫынна ҫӗнӗ ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ. Халӗ программӑн тепӗр тапхӑрӗ ӗҫлеме пуҫланӑ ӗнтӗ. Айхи урамӗнче ҫынсем. Ҫынсем ахальтен пуҫтарӑнман, вӗсен пысӑк савӑнӑҫ. Кивӗ тата юхӑннӑ ҫуртран ҫӗннине куҫаҫҫӗ. Телейлисен йышӗнче Мария Гаврилова та. Ҫак саманта вӑл 28 ҫул кӗтнӗ. Халиччен Богдан Хмельницкий урамӗнче кивӗ ҫуртра пурӑннӑ. Ку телее нимӗнле виҫепе те виҫеймӗн, тет хӗрарӑм. Яблочков урамӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра та савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм хуҫаланать. Кунта тепӗр 15 ҫемье хваттер уҫҫиллӗ пулчӗ. Эпир малтан Парижский коммуна текен урамра иккӗмӗш ҫуртра пурӑннӑ. Ҫурт, конечно, 59-мӗш ҫултанпа тӑрать. Тунӑ ӗнтӗ ҫавӑнта пурӑннӑ эпир виҫҫӗн. Кунта эпир питӗ хавас кӑмӑлпа килтӗмӗр. Пурӑнас кӑмӑл тата малалла мӗн тӑвать, туртӑнать, ҫӗкленет, кӑмӑл ҫӗкленет. Питӗ лайӑх, ӑшӑ, ҫутӑ, таса, пурӑнмашкӑн питӗ лайӑх. Иртнӗ ҫулсенчи вӗрентӳ тытӑмӗнчи ҫитӗнӳсем ытларах ача сачӗсем хута янипе ҫыхӑннӑччӗ. Кӑҫал вара шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫларӗ. Эпир халӗ Лебедев лицейӗ пулнӑ ҫурт умӗнче. Чылай вӑхӑт пушӑ ларнӑ хыҫҫӑн вӑл та кӑҫал ачасене йышӑнчӗ. Халӗ кунта тӑваттӑмӗш лицейӗн пуҫламӑш классен корпусӗ. Тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ пӗлӳ ҫуртӗнче кӑрлач уйӑхӗнчен 320, ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен 180 ача пӗлӳ пухма пуҫлӗ. Малалла вӗрентӳ тытӑмӗнчи ытти ҫитӗнӳсемпе паллашар. Ӗҫ рынокӗнче паян техника профессине алла илнисем уйрӑмах кирлӗ. Шупашкарти механикӑпа технологи колледжӗнче шӑпах ку енӗпе пӗлӳ параҫҫӗ. Студентсем мӗнле условисенче вӗреннине ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев тӗрӗслерӗ. Электроника производствин рабочисене хатӗрлекен центра пӑхса ҫаврӑнчӗ вӑл. Ку ачасем вара мӗн пӗчӗкренех професси суйлама пултараҫҫӗ. Ручка-кӑранташ тытма вӗренмен-ха, алӑра планшет. Компьютер пӗчӗкскерсене пӗлӗве ӳстерме пулӑшать. Шупашкарти 201-мӗш ача садне юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн бассейн та пур. Садик шкул ҫулне ҫитмен мӗн пур пепкене аталанма пулӑшать. Кунта кӑкӑр ачисене те пӑхаҫҫӗ, сусӑрсем те шыва кӗрсе сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш Ен социаллӑ политикӑра курӑмлӑ ҫитӗнӳсем тунине Раҫҫей Правительствин председателӗн ҫумӗ Ольга Голодец та палӑртрӗ. Ача сачӗсем тумалли федераци программи вӗҫленни ҫакӑн пек илемлӗ те хӑтлӑ керменсем тума пӑрахнине пӗлтермест терӗ. Вырӑн ҫитмест пулсан, паллах, ача сачӗсем татах уҫмалла. Калӑпӑшлӑ программа вара шкулсем ҫӗклессипе пулӗ. Вунӑ ҫулта республикӑра 32 шкул тума тата киввисене юсама тӗллев лартнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне Комсомольски районӗнчи Эльпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗ хӑтлӑ шкулта кӗтсе илчӗҫ. Хуларинчен вӑл пӗрре те кая мар. Кашни класа компьютерпа тата медиапроекторпа тивӗҫтернӗ. Ҫакӑнтах 40 вырӑнлӑ ача пахчи те вырнаҫнӑ. Кивӗ шкулта пӗр этажлӑ кӑна пулнӑ, кунта икӗ этажлӑ, вырӑнсем нумай, пурне те ҫитеҫҫӗ. Спортзалсем пурте пӗр ҫӗрте, столовӑйсем те. Хитре шкулта вӗренме яланах илемлӗ. Вӗренес килет. Шупашкарта Гладков урамӗнче те шкул ҫӗклеме пуҫларӗҫ. Вӑл 1100 ача йышӑнма пултарӗ. Проектпа килӗшӳллӗн кӗҫӗн, вӑтам тата аслӑ класра вӗренекенсем уйрӑм блоксенче пӗлӳ пухӗҫ. Тӑватӑ хутлӑ шкулпа ҫумӑнах икӗ спортзаллӑ тата бассейнлӑ спорткомплекс, стадион пулӗ. Кӑҫал республикӑри 42 шкул ачи Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен призерӗ пулнӑ. Ку кӑтартупа Чӑваш Ен Раҫҫей регионӗсен йышӗнче ҫиччӗмӗш вырӑнта. 3 миллион ҫынран сахалрах пурӑнакан субъектсен хушшинче эпир тӑваттӑмӗш. Астрономипе, экологипе ӑс-тӑн тупӑшӑвӗн ҫӗнтерӳҫисене хатӗрлени тӑхӑр шкула ҫӗршыври чи лайӑх 500 пӗлӳ ҫурчӗн йышне кӗме май панӑ. Унсӑр пуҫне тепӗр сакӑр пӗлӳ ҫурчӗ ялсенчи чи лайӑх шкулсен йышӗнче. Вӑл шутра Вӑрнарти иккӗмӗш шкул. Вырӑс чӗлхине юратакан ачасемпе урок хыҫҫӑн кружоксенче ӗҫлетпӗр. Пиллӗкмӗш класра ҫынсем вырӑс чӗлхипе мӗнле усӑ курнине сӑнатпӑр. Тӗрӗс калаҫнине, магазинсенчи этикеткӑри сӑмахсем тӗрӗс ҫырнине пӑхатпӑр. Ҫак шкултах вӗренекен Анастасия Ермошкина пӗрре мар районпа республика олимпиадисене хутшӑннӑ. Хӗрача вырӑс, чӑваш тата акӑлчан чӗлхисене ытларах вӑхӑт уйӑрать. Мана ҫак олимпиадӑсене ҫӗнтерме хамӑн тӑрӑшулӑх пулӑшать. Тата эпӗ тӗрлӗ интереслӗ кӗнекесем вулатӑп, учительсемпе калаҫатӑп, хамӑр тавралӑхри ватӑсемпе калаҫса хама валли чи кирлисене тӗплесе хӑваратӑп. парасшӑн. Ватӑсен сӑмахӗсене, каларӑшсене, халапсене итлеме юрататӑп. Егорпа Ульяна Андреевсем вара ӑс-тӑна техника енӗпе аталантараҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен конструктор пуҫтарма юратаҫҫӗ вӗсем. Электродвигательлӗ самолет макетне ӑсталаса шкул ачисем инженери конструкцийӗсен Пӗтӗм Раҫҫейри конкурсӗнче мала тухнӑ. Ҫак ӑсталӑха йӗкӗрешсем Ҫӗмӗрлери ҫамрӑксен инноваци пултарулӑх центрӗнче вӗренеҫҫӗ. Пӗрремӗш самолет кӳлеписене хутран, картонран, пенопластран касса кӑларнӑ пулсан, халӗ йӗкӗрешсем радио ҫыхӑнӑвӗпе ӗҫлекен макетсем тӑваҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чыслама Мускава Сколково инноваци центрне чӗнсе илнӗ. Сколковӑра эпир пӗрремӗш хут пултӑмӑр. Унта нумай интереслӗ тата усӑллӑ япаласем куртӑмӑр. Пирӗн унта татах кайса курас килет. Республика шкул ачисене ҫӗршыв тӑрӑх экскурсисене тухса ҫӳреме май паракан «Чӗрӗ уроксем» федераци проектне хутшӑнчӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – шкул пӗлӗвне ҫирӗплетме ҫӗнӗ майсем туса парасси, ачасене хӑйсене ӗҫлеме вӗрентесси. Калӑпӑр, вӑрҫӑ ҫинчен Шупашкарти 41 шкулта вӗренекенсем кӗнеке тӑрӑх ҫеҫ мар, иртнӗ ӗмӗр вӑхӑтӗнчи техникӑна курса пӗлме пултарчӗҫ. Мана паянхи экскурсире питӗ килӗшрӗ. Эпӗ вӑрҫӑ пирки нумайрах пӗлтӗм. Уйрӑмах мана самолетсем тата танксем пирки пӗлме интереслӗ пулчӗ. Чӗрӗ уроксем ачасемшӗн кӑна мар, аслисемшӗн те усӑллӑ. Проекта туристсен маршручӗсене кӗртнӗ. Шупашкарти пиллӗкмӗш гимнази вӗрентекенӗсем Улатӑрта купсасен пурнӑҫӗпе паллашма пултарчӗҫ. Тӗп хулара та ятарлӑ маршрут йӗркеленӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ, Анне монуменчӗ, юхан шыв порчӗ, чиркӳсемпе мӑнастирсем. Экскурсовод кашни вырӑн е палӑк пирки тӗплӗн каласа кӑтартать. Экскурси мана питӗ килӗшрӗ. Нумай-нумай интереслӗ япаласем пӗлтӗмӗр. Малалла та ҫавӑн пек тухса ҫӳрес кӑмӑлсем пур. Нумай ҫул пурӑннине пурӑннӑ пулсан та хулара эп паян каланӑ тӑрӑх питӗ сахал пӗлетӗп Шупашкар ҫинчен. Ачасене вот мужской монастырь ҫинчен каласа парас килет. Вӗсем килсе курман. Килсе курманни ӗнтӗ вӑл хамӑр тухса ҫӳременнине пӗлтерет-ха ӗнтӗ. Ачасене шкулта е садикре мӗн вӗрентни ҫеҫ мар, мӗн ҫитерни те пӗлтерӗшлӗ. Лайӑх ҫитӗнӳсем кӑтартма вӑхӑтра витаминсемпе тата микроэлементсемпе пуян апат ҫимелле. Ачасем мӗн ҫинине ашшӗ-амӑшӗ кулленех хак парать. Шупашкарти 116-мӗш садикре 10 кун малтан мӗн ҫитерессине палӑртса хураҫҫӗ. Ку ӗҫе садик ертӳҫи те, поварсем те, ашшӗ-амӑшӗ те хутшӑнать. Кун каҫа пӗҫернӗ апата ҫӗршер грамм уйӑрса илеҫҫӗ. Апат тӗслӗхӗсене икӗ талӑк холодильникра тытаҫҫӗ. Ачасем апат ҫисе чирленӗ тӗслӗхсем кунта пулман, палӑртать тӗп повар. Паян пирӗн кӑнтӑрлахи апачӗ салат, хӗрлӗ кӑшман салачӗ, купӑста яшки, шаркку и лимон напитокӗ. Рационра пирӗн питӗ нумай илсе килеҫҫӗ, какай илсе килеҫҫӗ, фруктӑсем илсе килеҫҫӗ, пулӑ, кӗрпесем питӗ аван. Лавккари тавар хакланать пулсан ача сачӗсенче апат хакӗ икӗ ҫул улшӑнман. Кунӗпе тӑватӑ хут ҫинӗшӗн 91 тенкӗ те 15 пус тӳлемелле. Мана пӗтӗмпе тивӗҫтерет. Мӗншӗн тесен ман эпӗ пӗрремӗш хам питӗ тирпейлӗ пулнипе, наверное, пӗрмаях пӑхатӑп урайсене. Питӗм чӗтрет, питӗ тап-таса. Ман хӗрача питӗ ирхине кашни кунах ыйтать, мӗн ҫитереҫҫӗ паян садикре. Мӗншӗн тесен вӑл пӗтӗм апата ҫиме юратмасть. Унӑн аллерги пур. Паянхи кун ӑна эпӗ килӗшет тесе шутлатӑп обед, потому что вӑл купӑста яшки питӗ юратать тата жаркое. Жаркое пӗрмаях ыйтать килте. Анне мана садикри пек пӗҫерсе пар-ха. Ахаль столовӑй вырӑнне вара шкул ачисен халӗ чӑн-чӑн кафе те пур. Шупашкарти 59-мӗш шкулта пукансем вырӑнне кӑпӑш дивансем, сӗтелсем вырӑнне бар стойкисем. Кунта уроксем тума та, кӗнеке вулама та, юлташсемпе тӗл пулма та пулать. Ҫав вӑхӑтрах тӗрлӗ уявсем, тӗлпулусемпе ӑсталӑх класӗсем ирттерме май пур. Хӑтлӑ та ҫутӑ апатлану вырӑнне уҫас шухӑш тахҫанах ҫуралнӑ. Пуҫарӑва ачасем те, ашшӗ-амӑшӗ те ырланӑ. Кун пек кафе Шупашкарти ҫиччӗмӗш садикри шӑпӑрлансен те пур. Сӗтел хушшинче мӗнлерех ларса апатланмаллине, сӗтел хатӗрӗсене тӗрӗс хумаллине садикрех вӗренеҫҫӗ вӗсем. Килте те ку йӗркене пӑхӑнса ҫийӗпӗр, атте-аннене те пулӑшӑпӑр, теҫҫӗ ачасем. Ахӑртнех, ку ачасем ҫитӗнекен ҫемьере уяв сӗтелне пурте пӗрле хатӗрлӗҫ. Раҫҫейре кӑҫал кино ҫулталӑкӗ. Чӑваш Республики те ҫак пулӑмсенчен айккинче тӑрса юлмарӗ. Унтан ытла вара пӗчӗк ялсенче те кино курма май пулчӗ. Пилӗк районти культура ҫуртне кино курмалли хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. 2017-мӗш ҫулта ҫак ӗҫ малалла пырӗ. Тепӗр ҫичӗ районта ҫӗнӗ кинозалсем уҫӑлӗҫ. Ҫу уйӑхӗнче Шупашкарта йӑлана кӗнӗ Пӗтӗм тӗнче кинофестивалӗ иртрӗ. Кӑҫалхипе тӑххӑрмӗш ҫул вӑл паллӑ режиссерсемпе сценаристсене, операторсемпе продюсерсене пӗрле пухрӗ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» ятлӑ фестивалӗ вара юпа уйӑхӗнче куракансене иккӗмӗш хут чӑваш фильмӗсемпе савӑнтарчӗ. Ҫавӑн пекех ҫак фестивальте тӗрлӗ номинацире мала тухнисене палӑртрӗҫ. Акӑ Елена Рябцева ӳкернӗ «Принять удар» ятлӑ ӗҫӗ Чи лайӑх илемлӗ фильм тата чи лайӑх монтаж режиссерӗ номинацисенче ҫӗнтерчӗ. Документлӑ фильмсенчен Юрий Сергеев режиссер хатӗрленӗ «История великого народа» ӗҫ мала тухрӗ. Чи лайӑх кӗске фильм номинацире вара Мария Карягинӑн «100 ҫул иртсен» картинине чысларӗҫ. Пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗн чи сумлӑ парнине Гран-прие Владимир Корсаковӑн «Сурӑм хӗрӗ» ӗҫӗ ҫӗнсе илчӗ. Республикӑри театрсем те хӑйсен черетлӗ сезонӗнче ҫӗнӗ спектакльсемпе паллаштарчӗҫ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракана харӑсах икӗ премьерӑпа тӗлӗнтерчӗ. Чӑваш Республикин патшалӑхӗн гранчӗпе театрӑн тӗп режиссерӗ Валерий Яковлев «Пихампар чунӗ манра» спектакль хатӗрлерӗ. Наталья Сергеева ҫамрӑк режиссер сцена ҫине «Тӑманлӑ каҫ» драма кӑларчӗ. Вырӑс драма театрӗ Антон Чехов калавӗсем тӑрӑх ревю кӑтартрӗ. Оперӑпа балет театрӗнче ҫулсеренех пулакан тӗнче шайлӗ оперӑпа балет фестивалӗсем кӗрлерӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ те куракана премьерӑпа савӑнтарчӗ. Чи пахи вара кӑҫал театр хӑйӗн чӑн-чӑн килне тупрӗ. Малашне вӑл Ҫеҫпӗл кинотеатр пулнӑ ҫуртра вырнаҫӗ. Хӑй ӗҫӗсенче ҫак паллӑ ӳнерҫӗ чӑваш халӑхӗн ӗҫченлӗхне, ӑсталӑхне, йӑли-йӗркине, культурине туллин те курӑмлӑн ҫутатса пама пултарать. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑхӗн ӳнерҫи Праски Витти хӑйӗн 80 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ӳкересси вӑл маншӑн юрӑ юрласси пекех тесе пӗлтерет сакӑр теҫетке тултарнӑ, апла пулин те чунӗпе ҫамрӑк, кӑмӑлӗпе ҫемҫе сӑрӑ ӑсти Праски Витти. Хӑй картинисенче вӑл мӗн курнине сӑнланипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Яланах мӗн те пулин ҫӗннине, ыттисем курманнине шутласа кӑларма пултарать. Ҫамрӑксем паянхи кун алла кӗнеке, хаҫат-журнал тытса ларасшӑн мар. Хыпар-хӑнара интернетра шырама хӑнӑхса ҫитнӗ. Хаҫатҫӑсем хӑйсен вулаканне вара виртуаллӑ уҫлӑхра та тупаҫҫӗ. Кӑҫал Хыпар хаҫат 110 ҫул тултарчӗ. Ӑна ҫаплах интернетра вулама пулать. Интернетра ларакан йышлӑ пулнине шута илсе кунта та ятарлӑ страницӑсем уҫнӑ. Кирек мӗнле майпа вулакан патне ҫитсен те сӑмах хӑй вӑйне нихӑҫан та ҫухатмӗ. Ҫавӑнпа та журналистсен ӗҫӗ ыран та малашне те пӗлтерӗшлӗ те сумлӑ пулӗ. Ҫавӑн пекех кӑҫал чӑваш халӑх ҫыравҫи Юхма Мишши те 80 ҫулхи юбилейне уявларӗ. Вӑл 200 ытла кӗнеке кӑларнӑ. Унӑн сӑввисемпе юррисене, калавӗсемпе романӗсене ҫӗре яхӑн чӗлхепе чылай ҫӗршывра пичетленӗ. Театрсенче вӑтӑра яхӑн пьесине лартнӑ. Паллӑ тӗпчевҫӗ, академик, ҫутӗҫ ӗҫченӗ, тӑлмач, культура деятелӗ пултарулӑх анинче пысӑк тӳпе хывнӑ. Пирӗн ӗҫтешсен Чӑваш патшалӑх телерадиокомпанийӗнче ӗҫлекенсен тӳрех виҫӗ уяв. Чӑваш радио 90, телевидени 55, Чебоксары ТВ канал 20 ҫул тултарчӗ. Ҫак пулӑмсене вӗсем куракансемпе тата итлекенсемпе радио тата телеэфирта паллӑ турӗҫ. Раҫҫейри, Чӑваш Енре пулса иртекен пулӑмсем пирки вӑхӑтра тата тӗрӗс хыпарсем халӑх патне илсе ҫитересси телерадиокомпанин тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулса тӑрать. Пирӗн ӗҫ вӑл творчествӑллӑ ӗҫ. Унта яланах ҫул ҫине тухса ҫӳремелле, ҫынсемпе калаҫмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн ӗҫ вӑл яланах хусканура. Вот ҫак хускану мана килӗшет те. Кӑҫал эпир те наци телевиденийӗнче ӗҫлекенсем пилӗк ҫул тултарнине паллӑ турӑмӑр. Хальхи вӑхӑтра наци телевиденине кабель урлӑ тата интернетра курма пулать. Малашне пире куракансен йышӗ татах та ӳсӗ. 2017-мӗш ҫултан пуҫласа наци телевиденийӗ спутник урлӑ кӑтартма пуҫлать. Малашне пире республика тулашӗнчи чӑвашсем те курма пултарӗҫ. Паллах, ҫакӑ вӑл пирӗншӗн те, наци телевиденинче ӗҫлекенсемшӗн те, анчах та чӑн малтан, паллах, пирӗн куракансемшӗн питӗ кӗтнӗ самант. Мӗншӗн тесен шел пулин те паян кун тӗлне пирӗн программӑсене республикӑра та, ялсенче уйрӑмах районсенче пурӑнакансем пӑхма майӗсем ҫукрахчӗ. Тата та унсӑр пуҫне пирӗн вӗт-ха чӑвашсем республика тулашӗнче йышлӑн пурӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн те ҫак кӗтнӗ самант ҫитет, вӗсем те малашне спутник урлӑ пирӗн передачӑсене пӑхма пултарӗҫ. Унпа та эпир ҫырлахасшӑн мар. Ҫак регионсенче, республикӑсенче, облаҫсенче ӗҫлесе тӑракан телестудисемпе малашне ҫыхӑнусем йӗркелесе ярасшӑн. Унта пурӑнакан пирӗн ентешсем ҫинчен те вӗсем каласа кӑтартчӑр пире республикӑра пурӑнакансене тата пӗтӗм чӑваш тӗнчине, пӗтӗм чӑваш халӑхне. Медаль икӗ енлӗ вышкайсӑр пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвас тесен спортсменсем мӗн кӑна чӑтса ирттермеҫҫӗ. Ал-ура сусӑрланнинчен пуҫласа допинг тавра ҫӗкленнӗ шӑв-шав таран. Упӑте ҫулталӑкӗ ҫакна уйрӑмах кӑтартса пачӗ. Кӗтмен пӑтӑрмахсемпе вӑл чӑваш спортсменӗсене савӑнтарчӗ те, кулянтарчӗ те, тарӑхтарчӗ те. Тем те курма тиврӗ ҫак кӑткӑс ҫулталӑкра. Ҫапах та спортра пултаракан пурнӑҫра та ӗлкӗрет. Ҫак шухӑш-туйӑма республика Пуҫлӑхӗ хӑй тӗслӗхӗпе ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех малти вырӑна кӑларчӗ. Ашшӗ-амӑшӗсем ачисене явӑҫтарса, ҫемйисемпе тухса, савӑнса, пичӗсене хӗретсе киле каяҫҫӗ ӗҫлемешкӗн тесе. Пуҫлӑх йыхравне йышӑнса нимелле ӗҫленипе спорт халӑхра анлӑланса вӑйлӑ юхӑма куҫрӗ. Раҫҫей йӗлтӗрӗ йӗрӗнче кӑна кӑҫал 56 000 чӑваш хутшӑннӑ. Каҫалсен ҫӗрӗ ҫинче ҫак ӑмӑрту пӗрремӗш хут иртрӗ. Йӗлтӗр сырса чупӑва тухма хапӑлакансене ӗҫпе хӳтӗлев виҫисем пӗрлештерчӗҫ. Ятарлӑ паллӑсене тивӗҫес тесен 16-17 ҫулхи ачасен 11 тӗсре ӑмӑртмалла. Вӗсенчен вуннӑшӗ спортӑн ҫуллахи тӗсӗсенчен тӑрать. 100 метра икӗ ҫухрӑма чупасси, турник ҫинче кӗлеткене ҫӗклесси, кире пуканӗ йӑтасси, тӑршшӗне сикесси, кашни тӗсри ӑсталӑха туптама Чӑваш патшалӑх университечӗ студенчӗсем валли ятарлӑ пӳлӗм уҫса пачӗ. Ҫамрӑклах спорта явӑҫтарас тӗллевпе Шупашкар хула администрацийӗн пуҫарулӑхӗпе шкулсенче КЭС-баскет ӑмӑртӑвӗсем вӑй илчӗҫ. Чӑваш Енре хальлӗхе виҫҫӗре яхӑн баскетбол ушкӑнӗ. Вӗренӳре ӗлкӗрсе пынӑ чух ушкӑнпа ӗҫлеме пӗлни кирлӗ. Кӗҫӗнреххисем ҫакна малалла кӑҫал ҫунат сарнӑ Шупашкар хурчкисенчен вӗренсе пырӗҫ. Пысӑк йышпа чухне йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме ҫӑмӑлраххине хоккей вӑййи ҫирӗплетет. Влаҫ тытӑмӗнчисем ҫакна чунпа туйса тӑни ҫулленех иртекен спартакиадӑсенче курӑнать. Кашни шкул урам картишне хоккей лапамӗ ҫитмелле. Ҫӗнӗрен юсаса хута янӑ вылямалли виҫӗ хӑтлӑ вырӑн Шупашкар ачисемшӗн калама ҫук паха. Чи пӗрремӗшӗ 23-мӗш шкул ҫумӗнчи. Чӑваш ачисене тӗслӗх парса тӑракансем ҫийӗнчех тупӑнчӗҫ темелле. Тӗп хулан Шупашкар ятпа хӑйӗн хоккей ушкӑнӗ ҫуралчӗ. Аслӑ хоккей лигине лекмелли спортсменсем Ҫӗнӗ Шупашкарти «Сокол» ушкӑнран хунавланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑвармалла, Улатӑрти ачасен хоккей выляма юрӑхлӑ пӑрлӑ лапамсем ҫук. Ку ыйтӑва татса парсан спортпа туслисен йышӗ паллах ӳсмелле. Хальлӗхе вӑл 40 процентпа танлашать. Кӑҫал уҫӑлнӑ физкультурӑпа спорт керменӗ ҫак хисепе чылай ӳстермелле. 150 ҫынна яхӑн пӗр харӑс вырнаҫтарма пултаракан кермен Кӑнтӑр, Алькеш, хулан ҫӗнӗ кӑнтӑр таврашӗнче пурӑнакансене ҫывӑх. 25 метрлӑ бассейн тата спортсменсене хатӗрленмелли икӗ зал, бокс, йывӑр атлетика, пауэрлифтинг енӗпе ӑсталӑха туптамалли аван вырӑнсем. Маларах уҫӑлнӑ тепӗр керменӗ Ирина Калентьева Олимп вӑййисен пӑхӑр призерӗн тивлечӗпе уҫӑлнӑ. 435 миллион ҫурӑ тенкӗ хывса хӑпартнӑ центрта триатлон, фристайл, самбо, волейбол, баскетбол енӗсене аталантарма майлӑ. Патӑрьелсен мухтавӗ чӑвашсен ятлӑ-шывлӑ спортсменӗн тӳпипе Раҫҫей чемпионачӗсене ирттерме ытти хуласене мар, Шупашкара шанса параҫҫӗ. Унта кӑна вӑл 13 хут ҫӗнтернӗ. Анчах та Пекин Олимпиадин пӑхӑр медалистне кӑҫал тем тесен те ӑнмарӗ. Сезона 49-мӗш вырӑнтан пуҫлани, Рио трасса ҫинче пушар тухни, Испани ӑмӑртӑвне аппендицитпа вӗҫлени пӗтӗм ҫак пӑтӑрмахсене пула Олимп тӳпине парӑнтарасси пулмарӗ. Ӑнмарӗ ҫавӑн пекех чӑвашсен тепӗр ҫӑлтӑрне те Татьяна Архиповӑна. Унпа пӗрле хатӗрленекен Алина Прокопьева та Олимпиада тути-масине ас тивеймерӗ. Допингпа ҫыхӑннӑ политикӑна пула икӗ хут Китайра тата Норвегинче лицензисемпе хутшӑнма ирӗк илнӗ Наталья Хлесткина штангист Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗреймерӗ. Пӗтӗмпе вунӑ ҫынран тӑваттӑшӗ кӑна Евгений Шелгунова, Владислав Полишов, Дарья Спиридонова, резерва кӗнӗ гимнастсем тата Ирина Калентьева маунтинбайкҫӑ Рио-де-Жанейрӑри Олимпиадӑна ҫитсе килчӗҫ. Тӗнчипе паллӑ Елена Исинбаеван та спортран хитре тухса каясси пулмарӗ. Шупашкарта иртнӗ Раҫҫей чемпионатӗнчи ҫӗнтерӳ уншӑн юлашки пулчӗ. Пӗрре сиксех тӑваттӑ та алӑ илнӗ хыҫҫӑн тӑваттӑ та 90 тӑршшӗпе вӑл сезонти чи вӑйлӑ кӑтартупа вӗҫлерӗ спорт карьерине чӑваш ҫӗрӗ ҫинче. Пӗрисем килеҫҫӗ, теприсем каяҫҫӗ вӗри юнпа, ҫамрӑк чунпа, калӑпӑр 15-ри Лана Прусакова. Норвегинче юниорсен Олимп вӑййисенчен вӑл ылтӑнпа таврӑнчӗ. Ку таранччен чӑвашра ытлах пӗлсе кайман фристайл модӑна кӗчӗ. Чӑваш спорчӗ ҫамрӑкланнине самбистсем те ҫирӗплетрӗҫ. Тӗнче первенствинчен икӗ пӑхӑр медаль илсе килекенӗсем Илья Капустин тата Василий Федоров. Юлашки тренерӗ те 26-ра кӑна-ха. Ҫирӗмшер ача пилӗк ушкӑн тытса тӑрать. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнчи ҫавра сӗтел тавра ырӑ сӑлтавпа пуҫтарӑнса чӑваш спортсменӗсене пӗрре мар чысларӗҫ. Кире пуканӗ йӑтассипе Казахстанра иртнӗ тӗнче. тӗнче чемпионатӗнчен таврӑннӑ Алексей Иванов, Александр Павлов, Анастасия Александрова. Пара-бадминтонла вылякан Юрий Степанов, Павел Попов Европа чемпионатӗнчи пӑхӑр медалистсем. Хӑлха илтменнисен тӗнче чемпионатӗнче Рамиль Гарифуллин тата Сергей Ванин армрестлерсем тӳрех икшер ылтӑн медаль илсе килнӗ. Сусӑр тесе пуҫа усманнисен ретӗнче Анастасия Мамлина тӗнче чемпионӗ. Европа парӑнтарса килнӗ Даниил Афанасьев 100 чӑмӑрӗ ҫинче тӑваттӑмӗш шутланать. Пауэрлифтингра вара Анастасия Петрова, Екатерина Николаева Европӑра шӑраннӑ медальсем илсе килнӗ. Тӑвалла пулсан та малалла ҫакна ӗненекенсене кӗтме те чӑтма пултаракан спортсменсене ҫулталӑк хуҫи хӗрхенчӗ пулмалла. Ҫулталӑк вӗҫнелле чӑваш спортсменӗсем пьедестал ҫине ытларах та ытларах хӑпаракан пулчӗҫ. Ирӗклӗ енпе кӗрешекен улӑп хӗрсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн тӑваттӑмӗш хут тупӑшрӗҫ. Наталья Гольц, Вероника Чумикова, Надежда Федорова, Мария Кузнецова ҫӗнтерӗвсем калама ҫук савӑнтарчӗҫ. Ырӑ хыпарпа ҫак ӑмӑртӑва Амар Муртазалиев, Раҫҫейӗн ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗн пуҫлӑхӗ те ҫитрӗ. Мускавсӑр пуҫне Раҫҫейри 10 регионсен шутӗнче Чӑвашра та ирӗклӗ енпе кӗрешмелли центр уҫмалла. Пире шанаҫҫӗ ҫак вӑйӑсене ирттермешкӗн. Кунта паянхи куна килнӗ 27 Раҫҫей Федераци регионӗсем, спортсменӗсем, тренерсем. Унсӑр пуҫне килнӗ пирӗн пата Беларусь, Казахстан, Монголия, Эстония, Италия, Соединенные Штаты Америки. Вӗсем пире санкци параҫҫӗ. Спортра нимле политика ҫук. Ҫав спортсменсем пирӗн пата килсе хӑйсен вӑйӗсене паянхи куна виҫеҫҫӗ. Вӗсене килет, килӗшет пирӗн чӑваш халӑхӗ, вӗсене килӗшет пирӗн ҫӗр ҫинчи атмосфера. Килӗшнӗрен 2018 ҫулхи тӗнче кубокӗнче хутшӑнмалли футболистсене хатӗрленме Шупашкарти икӗ стадиона уйӑрса пама тӗв тунӑ. Хальлӗхе унта юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Футбол уйне ФИФА стандарчӗсене пӑхӑнса ҫӗнӗрен сарма палӑртнӑ. Пуласлӑха пысӑк шанчӑкпа пӑхма Татьяна Акимова биатлонистӑн тӗслӗхӗ хӗтӗртет. Аслисен ретне кӗни нумай мар пулсан та кӑҫал вӑл унран кӗтмен парнепе савӑнтарчӗ. Чехири Новоместере иртнӗ тӗнче кубокӗнче ылтӑн тата пӑхӑр медальсем ҫӗнсе илчӗ. Кӑҫал чӑваш спортсменӗсем пирӗн 100-е яхӑн спортсменсем тӗнче чемпионачӗсенче хутшӑнма пултарчӗҫ. Кӑтартӑвӗсем те питӗ чаплӑ. 80-а яхӑн медаль, тӗрлӗ тӗслӗ медальсем ҫӗнсе илме пултарчӗҫ. Ну, паянхи декабрь уйӑхне илсен самбистсемпе штангистсем пирӗн чапа тухрӗҫ. Ҫавӑн пекех пирӗн тепӗр ҫул 60-а яхӑн Раҫҫей чемпионачӗсем республикӑра ирттерме палӑртатпӑр. Ҫак чемпионатсем килти чемпионатсенче ҫӗнтерсе, ҫавӑн пекех Европа тӗнче шайне тухса ҫӗнӗ ҫӗнтерӳсем кӗтетпӗр. Олимп тӳпине парӑнтарасси пулмарӗ кӑҫал, апла пулин те. Ача пахчисенче фитнеспа аэробика ҫирӗпленчӗ. Шкулсенче кис-баскет ӑмӑртӑвӗсене пуҫарса ячӗҫ. Шупашкарсен тинех хоккей команди йӗркеленчӗ. Хоккейла вылямалли пӑрлӑ лапамсем турӗҫ. Маунтинбайк центрӗ физкультурӑпа спорт керменӗсем уҫӑлчӗҫ. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр виҫесене кӑтартрӗҫ. Теприсем Европа тӗнче шайӗнче Раҫҫей чысне хӳтӗлерӗҫ. Шӑпах ҫакӑн пек ҫитӗнӳсемпе вӗҫлетпӗр 2016-мӗш ҫула. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе! Ман алӑра халӗ Илья Горшков. Шӑпах вӑл Ҫӗнӗ ҫул каҫхине ҫут тӗнчене килнӗ пӗрремӗш пепке пулчӗ. Ыран, раштав уйӑхӗн 31-мӗшӗнче, вӑл ҫулталӑк тултарать. Пӗтӗмпе вара 2016-мӗш ҫулта республикӑра 16 пин ытла ача ҫуралнӑ. Вӑл шутра хӗрачасем 48% ҫурӑ, арҫын ачасем 51% ытларах. Иртнӗ ҫулсенче демографири ырӑ туртӑм ҫирӗпленсе пыни савӑнтарать. Тин ҫуралнӑ пепкесем вилессипе ҫыхӑннӑ кӑтартупа та пирӗн республика Раҫҫейри чи лайӑххисен шутӗнче. Республикӑра усал шыҫӑпа вилекенсен йышӗ те Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран сахалрах. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара чи пӗчӗкки. Малашне лару-тӑру тата та лайӑхланмалла. Кӑҫал Шупашкарта онкодиспансерӑн ҫӗнӗ хирурги корпусӗ уҫӑлчӗ. Вӑл кӳршӗ регионсенчи пациентсене те йышӑнать. Кунта диагностикӑпа сиплевӗн чи ҫӗнӗ технологийӗсем пурнӑҫа кӗнӗ. Йывӑр чирлесе ӳкнӗ пациентсене сыватмалли йӗркене Раҫҫейри тӗп центрпа видеоканашлу мелӗпе ирттерме пулать. Чӑваш Республики медицина ӗҫченӗсем питӗ пултаруллӑ, питӗ маттур, уҫҫӑн ӗҫлеҫҫӗ. Ӑҫта мӗнле ҫитменлӗхсем пур, эпир ун пирки уҫҫӑн калаҫатпӑр, халӑхпа пӗрле яланах тӗл пулса ҫитменлӗхсене пӗтерме тӑрӑшнӑ, вӗсене пӗтерсе, ҫӗнтерсе, лайӑхран лайӑх утӑм туса ҫынсен пурнӑҫ ҫумне пирӗн вӑрӑмлатмалла. Ашшӗ-амӑшсем ачасене ҫуратчӑр, ҫемьесенче, ҫирӗп ҫемьесенче нумай. Кулакан, вӑйлӑ, ӑслӑ ачасем ҫуралса шанса тӑратӑп эпӗ. Васкавлӑ пулӑшӑва татах та васкавлӑрах тӑвас тӗллевпе кӑҫалхи авӑн уйӑхӗнче Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Хӗрлӗ Чутай тата Пӑрачкав районӗсене 13 автомашина уйӑрса пачӗҫ. Пӗрремӗш шанс ҫакӑн пек машин васкавлӑ пулӑшу панӑ ҫӗртре. Ҫавӑн пек питӗ интереслӗ, пӗтӗм ҫӗнӗ машин, оборудовани пӗтӗм ҫӗнӗ, пӗтӗм кивӗсемпе танлаштарсан нумай-нумай хут вӑйлӑрах, лайӑхрах. Ӗҫлеме те кӑмӑллӑ, йывӑр мар. Ларса пыма пулӑшу пама, пӗрремӗш пулӑшу, васкавлӑ пулӑшу пама питӗ кӗрсе питӗ канлӗ, йывӑр мар. Пӗтӗмпе вара 2016 ҫулта сывлӑх сыхлав тытӑмӗнчи автопарк 23 автомашинӑпа пуянланчӗ. Ҫӗнӗ микрорайонсенче ҫӗнӗ йышши поликлиникӑсем. Текех черетре тӑрса вӑхӑт иртмест, тухтӑр патне те урӑх района ҫӳресе хӑшкӑлмалла мар. Тӗп хулари сад микрорайонта пурӑнакансен халӗ хӑйсен поликлиники пур. Вӑл ҫырла тӑкӑрлӑкӗнчи иккӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Халӗ медицина учрежденийӗ ҫитӗннисене те, ачасене те йышӑнать. Сиплев учрежденийӗ паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене пӗтӗмпех тивӗҫтерет. Оборудованипе те, эмелсемпе те, тухтӑрсемпе те. Халь кунта отделение общеврачебной практики икӗ этажра размещаться тунӑ. Услови пур инвалиде питӗ лайӑх. Кабинетсем таса, аслӑ. Пурне те ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Халь кунта питӗ лайӑх. Кунта халь общий коридорта лармастӑн пурин те пӗрле. Кунта мӗнле калас халь кунта медсестра патӗнче вӑл талон паран та вӑл сана оформить тӑвать, кайран врач патне кӗрен. Питӗ лайӑх. Хулара ҫӗнӗ поликлиникӑсемпе пӗтӗмӗшле практика врачӗсен офисӗсем пулсан ялта вара ФАПсем уҫӑлаҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 25 фельдшерпа акушер пункчӗ ӗҫлеме тытӑнчӗ. Ҫитес виҫӗ ҫулта тепӗр 75 уҫма палӑртнӑ. Кунта ӑшӑ та, хӑтлӑ та, оборудованисем те пурте ҫӗнӗ, тӗрлӗрен, ытларах ӗнтӗ кивӗпе танлаштарсан. Чирлеме сахалтарах чирлемелле пултӑр, профилактикӑпа ӗҫлесшӗн. Кунта ӗнтӗ хӑтлӑ ҫӗрте килсе ҫӳреме те, вӗсене те кӑмӑллӑ пуль. Хамӑра та ларма та ӑшӑ, хӑтлӑ. Чӑваш Енре пурӗ 5000 ытла тухтӑр тата 13 000 ытла вӑтам медицина ӗҫченӗ вӑй хурать. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре тӑрӑшакансем ҫанталӑка пӑхмасӑр ир те каҫ та хӑйсен тивӗҫне пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине те шур халатлисем ҫынсене пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫхине пирӗн служба ытти кунсемпе танлаштарсан нумайрах ӗҫлет. Нумайӑшӗ эрех ӗҫсе ӳсӗрленеҫҫӗ, тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе ҫапӑҫса аманаҫҫӗ, сивӗ ҫанталӑкра урамра ҫывӑрса каяҫҫӗ, фейерверксене ярсан аманаҫҫӗ, ӳсӗр пуҫпе руль умне ларса аварине лекеҫҫӗ. Паллах та, ҫак кун хӑвӑртрах ӗҫе пӗтерсе киле каяс килет ман. Мӗншӗн тесен Ҫӗнӗ ҫул вӑл ҫемье уявӗ. Ӑна кашни ҫул эп тӑвансемпе, ҫывӑх туссемпе кӗтсе илме тӑрӑшатӑп. Анчах та Ҫӗнӗ ҫул уявӗ ҫывхарса пынӑ май троллейбуспа ҫын яланах нумай ҫӳрет. Пурте васкаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Пурте хӑшӗ-пӗри тӑвансем патне, хӑшӗ-пӗри хӑнана, хӑшӗ-пӗри парнесем илме васкать. Вӗсене пурне те эп пулӑшма тӑрӑшатӑп. Кирлӗ вырӑна вӗсене илсе ҫитерме тӑрӑшатӑп. Служба 02 МВД по городу Чебоксары, помощник оперативного дежурного, старший сержант Василий. Здравствуйте, чем мы можем вам помочь? Ҫӗн ҫул каҫхине пирӗн пата ытларах урамри шӑв-шав пирки шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Тата кӳршӗсем Ҫӗн ҫул каҫӗнче нумайрах шавлаҫҫӗ тесе шӑнкӑравсем килеҫҫӗ. Ҫӗн ҫул каҫӗнче пирӗн полици сотрудникӗсем урамра ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем ҫынсем урамра йӗркене пӑхӑнман ҫынсене вырӑнти отделсене илсе килеҫҫӗ. Тата вӗсем ҫынсене Ҫӗн ҫул каҫӗ йӗркеллӗ, савӑнчӑклӑ ирттӗр тесе пулӑшаҫҫӗ. Ҫак ҫитӗнӳсене манмасӑр ҫӗнӗ шанчӑкпа уҫатпӑр 2017-мӗш ҫула. Унта вара... Петечка! Петя! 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 А, хитре уҫӑ сассипе вӗрентет вӑл ҫынсене. Артист пек ӑста пулма, спортсмен пек хастар пулма. Ҫапла и петушок? Ӑратлӑ кайӑк ҫемьесене йышлӑ тума тӑрӑшать, ҫавӑнпа та кӑҫал ҫемье ҫавӑрса ача-пӑчаллӑ пулас текеннисемшӗн ӑнӑҫлӑ ҫул. Пысӑк ҫемьене тӑрантарма вара сывлӑх та укҫа-тенкӗ кирлӗ. Ӑна та кӑна та хӗрлӗ автан хӗрхенсе тӑмӗ. Паллах, пуҫаруллӑ та ӗҫченнисене мала хурать. Кахаллисене вара каҫармасть хӗвел ҫутипе тӑракан автан. Ҫавӑнпа та 2017 ҫулта пултарнинчен ытларах тума тӑрӑшӑр. Чӑх сӑхса пӗтерме ҫук ӗҫлӗ пулма тӑрӑшӑр. Сывлӑх уншӑн иксӗлмест, тупӑш вара кӗттермест. 2017 ҫула кӗнӗ май каласа хӑвармалла вутлӑ ҫулӑмлӑ автан вӗри юнлӑ, ҫамрӑк чунлӑ хастарсене кӑна хапӑллать. Ҫавӑнпа та хӗрлӗ тӑхӑнса, уҫӑ кӑмӑлпа, тулли кутамккапа Ҫӗнӗ ҫула кӗтме хатӗрленӗр.